Y barka ne sɩd kɩsengo Télévision 3 TV pagba rapa d pʋʋsa y fãa gilli ne woto wẽnde tɩ d wẽnd le kõt la arzũm sõngo tɩ d na n dɩk kibã sẽn be ne moore n taas yãmb na n deng sɩngd rũndã kibã wa sẽn kẽde ne Toma Sankara neb n paasa tʋʋd n taas 17 kũumã bʋʋd kũum pagã kʋɩlemse tɩ d neeme tɩ yẽ soaba loogr poore b sẽn wilg sã ne sɩbgra buudã toor-toore neb la ninsbã sẽn sõm n deega ad sã ne Toma Sankara zaka sõangdba b sẽn boond tɩ avocat rãmbã kell n sega kibã kɩtba la Musa Tʋʋr nifa kiuga rasmã yopoe n wilg tɩ b sũur noomame ne tʋʋmdã sẽn paam pidsg woto ne tɩ bãng yɛla sẽn yɩ to-to ne Burkina Faso kãndra bãmb wilga kibã kɩtba tɩ yɛl kẽer me n ket n be n segd manegre na n kell kẽng taoore be tɩ bãng sẽn yɩ to-tondre ne d tʋmd n taaga Béranger Zambelongo. Lebg sũ-nogr kãseng mosã n kõ a Toma Sankar buuda mikdme tɩ n pakd bʋʋda kaoob n lebgd n pagdẽ wã yɩ octobre kiuga rasem 11 yʋʋm 131 la b leb n le paka kolemse a sẽn wa n na n tog n bas avril kiuga rasmã yoobã yaa zĩ-kãng masalb na n tõog n bãng neb ninsi sẽn tʋm b sãanga sẽn ne buudã wilgda b sũ-noogre ne bʋ-kaood roogã sẽn sẽbg b soka tɩ yella tõog n paam vẽenem a maître bed wẽnde Sarinsa Sankara yaa buudã tɩ b põsda b kõtd la vẽenem. Yʋʋm 15 wotone président Thomas Sankara paga ne a kamba talla gom na n kẽng justice taoore yʋʋm 15 ye a ka rasem 15 ye ra tɩ wilgame tɩ maoorã a yɩ avocat rãmba maoore a yɩ kiba kɩtb maoore a yɩ société civile maoore a yɩ parti politique rãmb maoore a yɩ neb nins sẽn dat tɩ burkinelmã fãa kɛp maoore la rat vẽenem la vẽenem me sɩd paamame rũn-kãngã d bãngame tɩ président Blaise Compaoré ne Gilbert Diendéré a Hyacinthe Kafando bãmb n yɩ 15 octobre 1987 a président Thomas Sankara kʋʋbã bãmb n yɩ pipi n bãng tiiri. A Toma Sankar kooba bʋʋda kaooba sã n paga kolems bo-tonre tɩ yɛla fãa gill kɛp lebg pɛɛlg wa lam palga buudã wilgdame tɩ vɩɩm n taarã yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ la pa bũmb me sẽn yɩ beem rokre la bãmb sẽn tẽbe yʋʋm 15 wã n dat tɩ vẽenem kẽ wã a maître bed wẽnde Sarinsa Sankara. Maoorã n maoodã pa yet tɩ yaa tud beem n lebse yaa sɩda la Toma Sankar buudã baooda yaa sɩda la neb nins n maan b kaalmã fãa kɛp ne président Thomas Sankar buudã baooda yaa vẽenem la nin-buiidã Burkina Faso ne Afriki paas tẽmsã taaba baooda tɩ yel-kãensã buudu d ra le saa ye. Kõn-taab sugla lebg n wʋm taab na kẽndr sã n be Burkina Faso kandre sã n ne maître Bene Wẽnde Sankara bãmb wilgame tɩ pa tõe n kõ ned sugr bo-tondre t'a soab me sã n pa sake a sẽn tʋm tʋʋm ninga. Yaa tɩla tɩ d vɩɩm ne taaba Burkina Faso kaane wom tɩ réconciliation la pardon wã yaa justice n dengde yaa sɩda n dengd taoore tɩ yel-kãensã fãa yaool n wa fo pa tõe n kõ ned sugri tɩ fo ka bãng beemã tiire fo pa tõe n kõ ned sugri t'a soabã pa kos fo sugri la a wilgi tʋʋm la ninga n tʋme tʋʋm beed la ninga n tʋme tɩ fo tõog n yaafa ye donc zĩ-kãngã wã tõnd tag yaa d pʋʋs nin-buiidã bark wʋsgo la le pʋʋs journaliste rãmbã barka tɩ sã sɩdã yaa wẽnd la yãmb sababo la tõe n yeel tɩ rũn-kãngã Toma Sankar yella paama vẽenem. A Toma Sankar buudã tẽb n põsdba pẽga bʋ-kaood roogã sẽn wilgi tɩ b kell n sẽbga b soka n na yɩl n tõog ye n gũ neb ninsã fãa yil kɛpɛ sẽn be b tẽn-zẽm sẽn be yella pʋgẽ wã n na yɩl n tõog n paamba n pits b tab kaoora wala Blaise Compaoré sẽn be Kodonvaare ne Hyacinthe wadgo sẽn zoya. Wala d sẽn da wilgdã a na maître Bene Wẽnde Stanislas Sankara bãmb wilgame tɩ Burkina ka wa yẽ sẽn kʋmsame la bãmb na n le gesa no-kẽna la ninsbã sẽn kete tɩ bãmb na n dɩke sẽn ket n kẽede Toma Sankara ne tʋʋd n taas 17 kũumã bɩ tɩ bãng vẽenem n yɩɩd wotondre ne maître Bene Wẽnde Stanislas Sankara sẽn kõtd vẽenem ne bũmb la ninga sẽn ket maana. Sã n yaa ne mu yetɩ tẽmsã taaba wala nasaar tẽnga France yʋʋr beebe Kodonvar yʋʋr beebe Togo haya Libi pa tõe n sõd n sa ye juge wa na n tall boond tɩ juge d'instruction a wa na n tall gomdã n kẽng bʋ-kaoodbã taoore tribunal la taoorã a ra welga goamã zĩisã yi da yãk bɛka yembrã n yeele. Sã n ya wala tẽn taasã, yẽ tagsdame sã n sa buudã ne tõnd Burkinabɛ rãmbã ne taaba tõeme n le vʋʋg gomdã n ges wala tẽnsã taabã, wala nasaar tẽnse, wala Côte d'Ivoire, wala Togo, tẽns la ninsi yʋɩ n sõdgã tɩ b le bao juge d'instruction t'a maan enquête dossier kãngã zugu. Rẽ wã tõnd bee yẽme zug tagsgo la tõe tɩ ka ne rasmã wãna. Tõnd me sã n wa seg famille rãmbã tɩ seg ne bãmb me raabo, sã n yet tɩ tõnd tall gomdã n le kẽng bʋ-kaoodb taoore a ket n wa yaa tɩ yaa ket n yɩɩnd la pa na n bas ye tɩ bõe b yeelame tɩ b sã n baood sɩda, sã n pa kabr tãongo pa tõe n yet tɩ f yaame yet tɩ f ka na n le baood sɩda ye. Sɩd baoobo yaa yõog tɛk bũmbu. Tõnd me tõeme mao sã wa pa tõe nebã taab me na n kell n continue la maoorã tɩ sɩda tõog n vẽneg. Mer karamba loogr poore katolikã leb n paas moẽmba buudã toor-toore. Burkina Faso ministr la ninga sẽn geta tũudmã la a rog mika yell kẽnga taoore neb gilg n gesgã tɩ yaa communauté Tidjania wa rãmb neng masã la b zẽk b noor n kẽnge n na n tɩ kos nin-bãmba rãmba tɩ b sed lʋɩɩs b toog. Burkina Faso na paam laafɩ la a gãan bãan wɛɛngẽ. Bãmb me ratame tɩ rog mika la wẽn-tũudbã buudã toor-toore lʋɩɩs b toogo sẽn kẽed tʋlsem la ninga b sẽn dɩk n doglg bãmba tɩ yaa b sẽn na n naag taaba la Burkina Faso na n paam laafɩ bɩ tɩ bãnge b sɛka ne communauté Tidjania rãmb loogr poore sẽn yɩ to-toondre. Ministr la ninga sẽn geta dĩinã leb n paas kʋdemda yelle Isaka Sorwɛma zẽka b noore n kẽng lislaamba sul la ninga sẽn sakda Communauté islamique de la Tidjania Alamawiya Albakaria sẽn be Burkina Faso kaane wã miisrẽ wã yaa sẽn kẽ ne bãmb sẽn dɩk no-kẽnd la ninga wã sẽn na n tõoge n gilg n ges sẽn yaa ne tũudmã buudã toor-toorã taoor dãmbã sẽn be Burkina Faso kãndra n leb n paas rog mika taoor dãmba la bãmb sẽn zẽka b noorã n kẽng bendrã. B sõsga yaa sẽn kẽede ne tẽn-gãn bãan na wa Burkina Faso kãndre tɩ pa yĩme kibɛs la koes la ninsba sẽn me kẽed internet a wɛɛngẽ wã. A kell n yɩ wakato minsr la ninga sẽn geta tũudmã la kʋdemda yella na lebg wa yɛl ninsba sẽn zĩnd bɛgd sʋʋga. Communauté islamique de la Tidjania wã rãmbã sẽn tũ neb taoor soaba koɛɛga wĩnligame tɩ bãmb sũ noomã wʋsgo ne minsrã sẽn tõog zẽk b noore n wa na n yẽnd bãmba n na n yɩlga tɩ bãmb me tõog n lʋɩɩs b togo Burkina Faso nan gãan laafɩ wã pʋgẽ. D wĩnligdame tɩ Tidjana wã ad b bee Burkina Faso wẽn-vɩɩsã naasã fãa gill pʋgẽ la bãmb sẽn tik bũmb la ninga wa yaa laafɩ wã leb n paas ned fãa na tõog n saka to ne sẽn tɩ be tũudem la ninga pʋgẽ. Burkina Faso ministr la ninga sẽn geta kadensa wik n mang n bãng yɛla leb n paas yõ-koglgã yelle colonel major Omer Bationo neb tʋmd n taase zẽka b noore n na n tɩ keng gendarme dãmba pelse sẽn kẽede tãnsoben sodsã zabr pʋgẽ. Yaa rẽ so tɩ bãmb wilgame sẽn zemse ne la musa daare tʋʋl ne fa-kiuugã rasmã yopoe yʋʋm 323 pʋgẽ wã tɩ b ratame n kelg b zu-loeese sẽn kẽed b tʋʋmdã wɛɛngã wã sẽn yɩ to-tondre. Ad sã ne colonel major Omer Bationo bãmb mime tɩ tʋʋm sẽn tʋmda sɩd-sɩda zab laag wã sẽn kẽnd tãnsoben sodsã wɛɛngẽ wã tɩ paam vẽenem n yɩɩd wotondre ne yel ninga sẽn na n pʋgla. Colonel major Omer Bationo ya Burkina Faso ministre la ninga sẽn geta yõ-koglgã yelle zẽka b noore ne b tʋmd n taaga lieutenant colonel Evrard Somda neb n paas b tʋmd n taasa taaba tɩ b kẽng Gendarmerie nationale la état major wã tʋlsmã yaa b kẽnge n tɩ paam tõkre ne pagb la rapa sẽn be gendarmerie wã pʋgẽ wã sẽn tʋm tʋʋm ka tɛka la tʋʋm zɩsdo sẽn kẽ ne tãnsoben soolsã zabr wɛɛngẽ wakatg la ning meng tɩ mi n tũ neb yõore. Sã ne minisr la ninga sẽn geta yõ-koglgã yelle bãmb wilgame tɩ ra sõmbame tɩ bãmb sẽn deeg sã ne ministɛɛrã taoor tɛka bɩ b zẽka b noore n wa sɛg sã ne gendarmerie wã taoor dãmba tɩ b sõs ne taaba n lik taab tʋbẽ tɩ b ges yaa wãn wãn to la b na n sɩd teel taaba sẽn kẽede ne tãnsoben soolsã zabr pʋgẽ wã. Tʋʋm sõme sẽn tʋmd zab laagẽ wã sẽn kẽ ne tãnsoben soolsã zabre la zu-loees ninsbã me sẽn be bendra ad yaa yɛl bãmb fãa la b na n tõog n tiki n sõs ne gendarme dãmba. D na n wilg lame t'a yɩ wẽn-kato tɩ bãmb me na n tõoge n dɩk zu-loees ninsbã fãa bãmb sẽn segda sẽn kẽed bãmb tʋʋmdã wɛɛngẽ n na n pʋɩ ne colonel major Omer. nationaux la tʋm n taasã. Ministrã sẽn zẽka noorã n kẽng sãan Gendarmerie nationale la état-major wa poɛ la nenga yiibu pipi wa b reng n talla sõsga ne gendarmerie wa taoor dãmba commandement wã yib soaba yaa b sẽn tall sõsga ne tʋm-tʋmdbã sẽn be kã pãas pãnga la yel-bãmba fãa gilli a yɩ sõsga bãmb ne taab sʋka kɩ ba ket b sẽn ka paam n wʋme vẽenega sã ne yɛla nins bãmb sẽn sõs ne taabã wɛɛngẽ. Nam Sigien kam sẽn sakd sul pʋgẽ Association pour le développement de Nam Sigien et village environnant a da bãmb wẽ kũnga bãmb sẽn seg kɩba kɩt tɩ ba tʋʋl nifa kiuga rasmã yopoe n na n wilgi Nam Sigien nin-buiidã sẽn be nin-maanega la ninga pʋgẽ tɩ tãnsoben soodsã yaa sababu tɩ neb tus ka tɛka lebg zoɛtba n be bur-zãnga la sõngr ka be rẽ la bãmb wẽed kũnga ne kɩba kɩtba n kot tẽngã taoor dãmba tɩ rẽndame tɩ b wẽneg n gese yel ninga sẽn be bendra Béranger Zambelengo takda yalengo n kõtdo. Sẽn na n ta yʋʋmã naas botonre Nam Sigã nin-buiidã Nam Sigã me sẽn be bur-zãngã komĩndã pʋgẽ n zãk n tog n naane bãmb provinsã pʋgẽ wã b sẽn sẽbg b sʋka n zabd ne tãnsoab n soodsã la b rat tɩ tẽngã taoor dãmb kẽesa b toog n tõog n tɛɛlba mikdame tɩ boko marsã kiuurã sẽn piila a yopoe tãnsoab n soodsã tõogbame tɩ b na n zoe n kẽ bur-zãnga rel nin-buiidã sẽn zoe botonda ya sabab n kɩte tɩ Nam Sigã kam sẽn be wogd kaanda la tẽn-zemse na n bool kɩba kɩtbã n zẽgsb koeese n wilg yella tagemsã sẽn ta zĩig ninga. Abdul Karim Sawadgo yaa sulla taoor soaba. Tõnd wa n na n sikd zɩɩbɔ zɩɩbã tɩ bõe tõnd zĩnda kaande dɩ janvier wã sẽn piiga n togs yãmb tɩ Nam Sigã sẽn yaa province Dibam tẽnga sẽn yaa Bur-zãng commune tẽnga a bee zu-loees pʋgẽ la nebã teeme sẽn dat n ta yʋʋmã naase tɩ tẽngã ra yik ye la zu-bʋkã marsã ra sẽn piila a yopoe tẽngã fãa yikame yaa neb tus ka tɛka pagba kõmba pʋg-yãanse nin-kẽemba kom-pʋgdo la sẽn yik ne naowã n zoe ne yʋngõ n tũ weoogã n na n kẽng bur-zãngã. Relle sã n wilga botonda bɩ kosg buud toor b sẽn dɩk n taasa tẽngã taoor dãmba yaa tɩ b nak n gese tɩ seen pa rẽs nin-kãensã sẽn wa n tog n be yɛ bur-zãng beend la zags nins me sẽn deeg b zoatbã botonda b yam sã n wa tog n yi a yaa bũmb sẽn na yɩ masiibo relle b kosg la b raabo yaa tɩ rɩɩbo la koom tõog n ta beende la b sõngba tɩ b lebg n le reeg b tẽngã. Abdul Karim Sawadgo. Sã n pa bur-zãng rẽmbã me bãmb sẽn maand nimbãan-zoeere maand ma-biir tʋʋmdɛ n kõt b tɩ b rɩtẽ wã b pa tar dɩɩb n dɩtẽ ye donc tõnd kota gouvernement wã b wa n gʋlsa b yʋya yẽ Action sociale wa n gʋlsa b yʋya a yaa ONG nam kẽer me wa n gʋlsa b yʋya la hat tãag mosã kibar ka ye rik leng rik la a ka ye b maan yaa tao-tao tɩ yaa yãgbo. Relle sã na tẽ tɩ janvier ki wara sẽn piis n looge la lagm n tar sulla botonde sẽn sẽbg b sʋka n dat tɩ Nam Sigã la ne tẽms nins fãa gill kɛpɛ sẽn karg n gũbg beenre tõog n yidgã n na n bool kiba kɩtbã n deng n togs yella zugum beenr sẽn leb n le paasd neb kosga b sẽn kos tẽngã taoor dãmba b leb n kosa sã ne babg n beendr kamba sẽn be tẽ-zemse hal tɩ b nuk tɩ tat b poorẽ tɩ b nak n ges b tẽngã yelle tɩ sẽn pa rẽ koomã sẽn zot botonda na wa tɩ kẽes zĩ ninga nebã fãa gill kɛpɛ sẽn wat n pa rata. Télévision 3 TV getba bũmb la ninga sẽn da bed nugẽ tɩ na n dɩk n pʋɩ ne yãmba rũndã arzũma la wotonde yaa ka me na yalsd rũndã kibe wa la tẽegdame tɩ bʋʋsã n wãb taama a pʋʋs sebg zaam n beoogo sɛk ne to tɩ le yõk taaba wẽna sõsg fãa gill laafɩ.